tej sim txheej tshiab ntawm lub teb chaws Ukraina thiab Lav Xias. Tus thawj tswj hwm hauv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tuaj hais tias txoj kev sib ntaus sib tua ntawm ob lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraina nyob rau ntawm ib cheeb tsam nrwm av Lav Xias thiab Ukraina yuav tsis muaj hnub xaus. Tus thawj coj ntawm Wagner Group tau zis Zelensky tus thawj tswj hwm hauv teb chaws Ukraina muaj kev npau taws. Coob leej ntau tug kuj hais tias txoj kev ua si nyob rau hauv Bakhmut ces xaus li no. Tus thawj tswj hwm hauv teb chaws Lav Xias Putin hais tias kob tsov rog zaum no nrog rau lub teb chaws Ukraina, nws zoo ib yam li kob tsov rog loj tom ntej uas nrog rau lub teb chaws Yelemis. Nyob rau hauv teb chaws Ukraina, lawv tseem tab tom nqua hu tub rog ntxiv yuav los mus ua kob tsov rog nyob rau lub sij hawm tom ntej no. Nyob rau qhov kev tshwm sim tshiab, Lav Xias hais rau Amelikas hais tias Amelikas xav kom kob tsov rog nyob rau hauv lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraina yim hnub yim loj hlob tuaj, vim li ntawd lawv thiaj li pab tej riam phom muas txwv los mus rau hoob pob loj rau lub teb chaws Ukraina no sib tua nrog rau Lav Xias. Xov xwm hauv teb chaws Ees tshaj tawm, lub teb chaws no lawv tsis tshuav cov riam phom los tias cov hoob pob phom loj lawm vim tias lawv twb muab pab tag rau Ukraina lawm. Txoj kev yeeb ncuab ntawm lub teb chaws Amelikas thiab lub teb chaws Suav yim hnub yim loj hlob tuaj. Lub teb chaws Suav lawv teb li cas tuaj thaum uas Amelikas hais tias lawv lub pob ntaub ya saum nruab ntug yog tso tuaj saib xyuas lub teb chaws Amelikas. Cov tub rog hiav txwv ntawm teb chaws Amelikas sib tw nrog rau teb chaws Suav lawv muaj ntau kev phom sij thiab lawv muaj sib yog vim li cas tiag. Xov xwm Axios txhawb zog rau txoj kev thaj yeeb nyob rau ntug hiav txwv sab hnub tuaj. Teb chaws Yiv muaj ib lub koob tsheej snow loj kawg nkaus nyob rau lub sij hawm no. Txhua yam xov xwm uas peb hais los no yuav muab tshwm sim tshaj tawm rau sawv daws tau paub nyob rau nram qab no, caw sawv daws los mus koom mloog tau. Ua ntej ntawm no, peb los mus tshaj tawm txog cov xov xwm kub nyob rau sab hnub tuaj, tseem ceeb yog ntawm ob lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraina. Cov thawj tswj hwm nyob rau hauv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tuaj rau lawv tej pej xeem, tseem ceeb cov pej xeem uas nyob ze ntawm nrwm av Ukraina thiab Lav Xias hais tias lawv yuav tsum ceev faj thiab mus ua dab tsi los yuav tsum ceev faj vim nyob rau lub sij hawm no ob lub teb chaws no tseem sib tua loj kawg nkaus. Yog li ntawd lawv ceeb toom rau tej pej xeem kom sawv daws ceev faj tsis txhob mus rau tej qhov uas muaj kev phom sij xws li nrwm av ze ntawm Ukraina, vim hais tias ntawm no lawv tseem tab tom sib tua loj kawg nkaus li. Ib tug thawj tswj hwm nyob rau ntawm lub nroog loj ze nrwm av Ukraina thiab Lav Xias kuj tshaj tawm tuaj rau tej pej xeem hais tias txiv tsis pub sawv daws tuaj los mus ze ntawm nrwm av Ukraina thiab Lav Xias, vim nyob rau ntawm ib cheeb tsam no nws muaj kev phom sij loj kawg nkaus li. Tsis tas ntawd lo lus no kuj tau tus thawj tswj hwm hauv teb chaws Lav Xias yog Putin tau lees txais thiab tso cai rau lawv txwv tsis pub tej pej xeem tuaj los mus ze nyob rau ntawm ob nrwm av Ukraina thiab Lav Xias yam uas tsis muaj hnub xaus. Thawj tswj hwm Putin kuj hais ntxiv hais tias tej cai txwv pej xeem no yuav tau muab rho tseg thaum uas ob lub teb chaws no yuav rov qab muaj kev thaj yeeb tuaj. Ib tug thawj tswj hwm kuj tso tawm tuaj hais ntxiv hais tias nyob rau lub sij hawm dhau los no hauv ib lub nroog teb chaws Lav Xias kuj tau raug Ukraina tua tawg puag ntsoog tag, tiam sis cov tub ceev xwm thiab cov tub rog uas nyob rau ntawm ib cheeb tsam no lawv ceev faj thiab tuaj los mus tua rau tej hluav taws no tuag tag. Tsis tas li ntawd lawv kuj nrhiav chaw tau rau tej pej xeem no nyob yam uas tsis muaj tug raug mob thiab raug tuag. Tus thawj coj ntawm pab tub rog ua zog ntaus rog Wagner Group tshaj tawm tuaj hais tias lawv tseem tab tom siv zog kawg nkaus ua rog los mus tiv thaiv thiab tua cov tub rog Kiev cov tub rog nyob rau hauv Bakhmut. Muaj coob leej ntau tug kuj hais tawm tuaj hais tias ntawm no yog ib lo lus los mus twm thiab hais saib tsis taus tus thawj tswj hwm nyob rau hauv teb chaws Ukraina Zelensky. Raws li xov xwm Sky News kuj tshaj tawm tuaj hais tias nyob rau tom qab hnub xiab 3 lub 2 hlis ntuj xyoo 2023, tom qab uas Zelensky tus thawj tswj hwm hauv teb chaws Ukraina rho tawm nws cov tub rog nyob rau hauv Bakhmut lawm, ces tus thawj tub rog uas coj ntawm pab tub rog ua zog ntaus rog Wagner Group kuj tshaj tawm tuaj ntau lo lus hais tias vim li cas tus thawj tswj hwm hauv teb chaws Ukraina ho ntshai tuag ua luaj, nws ho rho tawm tag nws cov tub rog ua rog nyob rau hauv kob tsov rog Bakhmut lawm thiab. Tsis tas li ntawd, puas yog hais tias tus thawj tswj hwm hauv teb chaws Ukraina ntshai swb lawv pab pawg no es lawv thiaj li rho tawm cov tub rog no? Dhau ntawm no kuj muaj coob leej ntau tus hais tias ntawm no yog ib lo lus twm hais twm thiab los mus saib tsis taus tus thawj tswj hwm Zelensky hauv teb chaws Ukraina. Tus thawj tub rog no kuj hais ntxiv hais tias, Zelensky, koj cia li xa koj cov tub rog rov qab tuaj ua tsov rog tiv thaiv kob tsov rog los tias nej lub teb chaws nyob rau hauv Bakhmut. Yog tias zaum no koj tsis xa koj cov tub rog tuaj, koj yeem sib tej pej xeem nyob rau hauv Bakhmut los tias koj cov tub rog lawv yuav tsis zam txim rau koj zaum no. Tus thawj tswj hwm hauv teb chaws Lav Xias Putin kuj tshaj tawm tuaj hais tias koj tsov rog uas lawv ua rog nrog rau Ukraina no, nws zoo yam li koj tsov rog uas Lav Xias twb ua rog nrog rau lub teb chaws Yelemis nyob rau lub sij hawm tom ntej. Qhov no ua rau Ukraina tsis txaus siab. Xov xwm NHK tau tshaj tawm tuaj hais tias Lav Xias cov tub rog kuj tau sau tshaj tawm nyob rau saum Twitter hais tias Ukraina yog ib lub teb chaws zoo yam li lub teb chaws Yemeli yav tom ntej. Lawv los mus lees txais thiab coj tus cwj pwm zoo yam li lub teb chaws Yemeli. Vim li ntawd lub teb chaws Ukraina no lawv thiaj li tuaj los mus txeeb thiab ua tsov rog nrog rau Lav Xias txeeb lawv tej nroog nyob ze ntawm ib cheeb tsam hauv teb chaws Ukraina thiab Lav Xias. Tsis tas li ntawd, tus thawj tswj hwm Putin nyob rau hauv teb chaws Lav Xias nws kuj tau tshaj tawm thiab hais ntxiv hais tias nyob rau zaum no koj tsov rog nrog rau Ukraina lawv yuav tsum muaj yeej, vim hais tias nyob rau koj tsov rog qab ntuj thib ob lawv twb muaj yeej nrog rau lub teb chaws Yemeli yav tom ntej. Vim li ntawd lub teb chaws Ukraina coj tus cwj pwm zoo yam li lub teb chaws Yemeli, ces tej zaum lub teb chaws Lav Xias no lawv yuav muaj yeej nyob rau zaum no. Dhau qhov no, tus thawj tswj hwm Putin kuj txhib tub rog tuaj los mus sib tua loj nrog rau Ukraina nyob rau sab qab teb thiab qaum teb ntawm lub teb chaws Ukraina. Ib tug thawj tub rog loj nyob rau hauv teb chaws Ukraina kuj tshaj tawm tuaj hais tias koj tsov rog uas Lav Xias tua rau qab teb thiab qaum teb zaum no ua rau ob tug neeg nyob rau teb chaws Ukraina tau tuag lawm. Nyob rau lub sij hawm no hauv teb chaws Ukraina, lawv kuj tawm los nquag hu ntxiv cov tub rog tshiab uas yuav los mus nyob rau cov pab tub rog tshiab lawv nyuam qhuav tsim yuav los mus tawm tsam nyob rau lub sij hawm tom ntej no. Nyob rau zaum no cov tub ceev xwm los tias tsoom fwv hauv teb chaws Ukraina lawv kuj ntseeg siab hais tias zaum no cov tub ntxhais hluas los tias cov neeg uas tseem muaj lub zog yuav los mus tawm tsam tiv thaiv lub teb chaws, lawv yuav los mus sawv tawm tsam thiab los mus ua tub rog tawm tsam tiv thaiv teb chaws los mus pab kom lawv muaj yeej nyob rau xyoo no. Nyob rau hnub xiab 3 lub 2 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los no, tus thawj tub rog hauv teb chaws Ukraina nws kuj tau tawm tuaj hais tias pab tub rog tshiab zaum no feem ntau yog cov tub rog uas twb tau kawm thiab twb tau ua tsov rog los lawm nyob rau xyoo 2014 thiab 12 dhau los no nrog rau lub teb chaws Lav Xias. Vim li ntawd nyob rau pab tub rog no yog ib pab tub rog uas lawv muaj lub laj lim tswv yim thiab lawv twb muaj txoj kev ua rog dhau los lawm, tej zaum lawv yuav muaj yeej nyob rau zaum no. Tsis tas li ntawd zaum no cov tub rog tshiab uas lawv tab tom nquag hu los nrog rau pab tub rog qub no, lawv yuav muaj lub sij hawm los mus xyaum qhia rau cov tub rog tshiab no kom lawv txawj swv riam phom thiab los mus tiv thaiv tau lub teb chaws nyob rau lub sij hawm nrog rau cov tub rog qub zaum no. Tsis tas li ntawd xwb, tsoom fwv hauv teb chaws Ukraina kuj tau cog lus rau cov tub rog zaum no hais tias lawv yuav tau pab los ntawm nyiaj txiag thiab lawv tsev neeg yuav tau noj qab haus huv rau yav tom ntej txawm hais tias tom qab lub teb chaws Ukraina no muaj kev thaj yeeb tuaj lawm. Raws li peb soj ntsuam thiab pom tau los lawm hais tias koj tsov rog ntawm ob lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraina no twb dhau ib xyoos ntau los no tsis muaj hnub xaus. Nyob rau lub sij hawm dhau los no, cov tub rog los tias tsoom fwv hauv teb chaws Lav Xias kuj tshaj tawm tuaj hais tias koj tsov rog no tsis muaj hnub xaus twb vim yog muaj Meskas los tias cov teb chaws nyob rau sab hnub poob lawv mus pab riam phom los tias mus txwv hoob pob rau lub teb chaws Ukraina no. Vim li ntawd koj tsov rog no thiaj li tsis muaj hnub xaus, thiab qhov uas Meskas los mus pab tej hoob pob riam phom rau teb chaws Ukraina no twb vim yog Meskas xav kom ob lub teb chaws no sib tua loj zuj zus tuaj rau tom ntej. Raws li ib tug thawj tswj hwm ua hauj lwm nyob rau hauv teb chaws Amelikas tshaj tawm tuaj hais tias teb chaws Amelikas xav kom Ukraina muaj yeej nyob rau kob tsov rog zaum no, vim hais tias Ukraina yog ib tug tswv cuab nyob rau hauv lub koom haum NATO. Nyob rau lub koom haum NATO no nws muaj Amelikas thiab ntau lub teb chaws nyob rau sab hnub poob. Yog hais tias Ukraina swb Lav Xias zaum no ces yuav ua rau NATO poob ntsej muag. Vim li ntawd lub teb chaws Amelikas no lawv thiaj li ntseeg siab thiab thiaj li muab tag txhua yam los tej nyiaj sau se ntawm pej xeem los mus yuav riam phom los mus pab hoob pob muas txiv los tias tsheb ua tsov rog rau lub teb chaws Ukraina no kom lawv muaj yeej. Dhau qhov ntawm no ces hauv Lav Xias lawv kuj tshaj tawm tuaj hais tias Lav Xias yeej muaj yeej txhua txhua zaus uas ua tsov rog tsis tau muaj swb ib zaug li, twb vim yog lawv muaj lub laj lim tswv yim thiab lawv cov tub rog yog ib cov tub rog uas muaj lub laj lim tswv yim los mus tawm tsam. Tsis tas li ntawd lawv muaj lub siab hlub txog lawv lub teb chaws thiab pej xeem, lawv tsis kam swb rau lwm lub teb chaws kiag li. Yog hais tias Amelikas lees txais paub tau tej no ntxov, tsis pab riam phom los tias hoob pob tsheb ua rog rau Ukraina, ces kob tsov rog nyob rau ntawm lub teb chaws Ukraina thiab Lavxias no thiaj muaj hnub xaus. Dua ib qhov xov xwm tshiab nyob rau hauv qab ntuj no yog hauv lub teb chaws Ees. Raws li daim ntawv xov xwm The Sun hauv lub teb chaws Ees no tau tshaj tawm tuaj hais tias tom qab uas lub teb chaws no xa li 30 rab phom loj tuaj los mus rau lub teb chaws Ukraina, ces lub teb chaws no tsis tshuav phom loj rau cov tub rog siv lawm. Xov xwm The Sun kuj tau hais ntxiv hais tias tom qab uas lawv xa cov phom loj no mus rau teb chaws Ukraina lawm, ob pab tub rog loj hauv lub teb chaws no kuj tsis muaj tej cov phom loj no coj los mus sim los tias los mus tiv thaiv teb chaws lawm. Nyob rau teb chaws Amelikas kuj hais tawm tuaj hais tias lub teb chaws no, tom qab uas lub teb chaws no xa cov phom loj no mus rau teb chaws Ukraina lawm, ces lawv tsis muaj lub zog lawm thiab lawv tsis muaj lub zog yuav los mus tiv thaiv lawv lub teb chaws. Tom qab uas tej teeb meem no tshwm sim tag lawm, tus thawj tub rog hauv teb chaws Ees kuj tau tawm tuaj hais rau tsoom fwv hais tias zoo li tsoom fwv hauv lub teb chaws Ees no lawv saib cov tub rog nws tsis muaj nuj nqis lawm. Tsis tas li ntawd, nws kuj tau tawm tuaj hais tias lawv xav tau nyiaj txiag ntxiv yuav los pab yuav tej riam phom, tej hoob pob los tias txhua yam zoo rau tej tub rog uas yuav los mus tiv thaiv lub teb chaws Ees no. Tiam sis dua ib qhov xov xwm nyob rau hauv Forbes kuj hais tawm tuaj hais tias qhov uas lub teb chaws no muab tej phom loj qub no rau teb chaws Ukraina twb vim yog lawv xav yuav tej phom tshiab uas zoo tshaj nyob rau lub sij hawm no los mus rau lawv teb chaws tiv thaiv teb chaws. Kuj nyob rau lub sij hawm no cov teb chaws hauv ASEAN kuj tau xav kom ob lub teb chaws Ukraina thiab Lavxias no los mus zaum sib tham saum rooj sib tham muab kev thaj yeeb rau ob lub teb chaws no. Tsis tas li ntawd xwb, tus thawj tswj hwm hauv teb chaws Brazil kuj txaus siab hais tias yuav los ua tus pov thawj yog hais tias ob lub teb chaws no los mus zaum sib tham los mus hais txog kev thaj yeeb. Muaj ntau lub teb chaws hauv ASEAN kuj zoo siab txais tos thiab ua pov thawj rau ob lub teb chaws Lavxias thiab Ukraina yog hais tias ob lub teb chaws no zoo siab los mus sib zaum tham txog kev thaj yeeb nyob rau lub sij hawm no. Muaj ntau lub teb chaws xws li Amelikas thiab Australia, lawv zoo siab los mus rau txim rau lub teb chaws Lavxias vim hais tias lub teb chaws Lavxias no ua tsov rog nrog rau lub teb chaws Ukraina. Qhov uas lawv yuav rau txim rau lub teb chaws Lavxias no yog lawv nci nqe tej roj txhua yam khoom uas yuav muag mus rau lub teb chaws Lavxias. Tom qab kiag uas lawv zaum sib tham thiab muaj kev txaus siab rau lub txim rau Lavxias, ces Amelikas thiab ntau lub teb chaws lawv kuj nci nqe rau txhua yam khoom xws li roj, cov roj uas lawv yuav thauj dhau dej hiav txwv ntawd yog li 100 dollar ib thooj, thiab ntau yam khoom yog cov roj nyav uas yog li 45 dollar ib thooj. Ntawm no yog lub txim uas Lavxias yuav tau raug rau ntawm ntau lub teb chaws rau txim rau Lavxias. Kuj nyob rau lub sij hawm no, teb chaws Amelikas thiab teb chaws Suav kuj muaj yeeb ncuab loj zuj zus tuaj. Ib tug thawj tswj hwm hauv Las Nam Kaub teb chaws Amelikas kuj tau tshaj tawm tuaj hais tias lawv pom ib lub pob ntaub ya saum nruab ntug, yog lub pob ntaub uas teb chaws Suav tso tuaj soj ntsuam lawv lub teb chaws. Txawm lub pob ntaub no nws tsis ua puas tsuaj, tsis ua tuag tib neeg, tiam sis nws yog ib lub pob ntaub uas muaj kev soj ntsuam lub teb chaws Amelikas, yog qhov kev phom sij loj kawg nkaus rau teb chaws Amelikas. Thaum uas teb chaws Suav hnov Amelikas los mus tshaj tawm li no, tsoom fwv hauv teb chaws Suav kuj tawm los mus hais lus hais tias lub pob ntaub no nws yog ib lub pob ntaub uas los mus saib txog tej huab cua saum nruab ntug xwb, tiam sis vim muaj cua daj cua dub los hlob nws thiaj li tshawb lub pob ntaub no ya tuaj los mus rau sab Amelikas. Lub pob ntaub no yog ib lub pob ntaub uas los mus saib tej huab cua xwb, nws tsis muaj kev phom sij dab tsi rau teb chaws Amelikas. Tsoom fwv hauv teb chaws Suav kuj tau hais ntxiv hais tias lawv yeej ua raws li kev cog lus hauv qab ntuj no. Dhau li ntawd lawv kuj hais tias lawv zoo siab txais tos txhua tus thawj coj hauv teb chaws Amelikas tuaj zaum sib tham yuav los tham txog lub pob ntaub ntawm no. Raws li xov xwm CBS tshaj tawm tuaj hais tias cov tub rog saib hiav txwv ntawm lub teb chaws Amelikas lawv cov nkoj tsis tau kho, los tias lawv tsis tau saib xyuas kho los lawm ntev, tsis tas li ntawd lawv tsis tau muaj cov nkoj tshiab. Yog li ntawd txoj kev sib tw uas cov nkoj zoo nyob rau ntug hiav txwv lub teb chaws Amelikas no thiaj tsis yeej lub teb chaws Suav. CBS kuj hais ntxiv hais tias tsoom fwv hauv teb chaws Amelikas lawv kuj tshaj tawm tuaj nyob rau hnub xiab 3 lub 2 hlis ntuj xyoo 2023 no hais tias lawv cov nkoj uas nyob rau sab ntug dej zov hiav txwv ntawm no twb tau li 10 ntau xyoo lawv tsis muaj cov nkoj tshiab thiab tsis muaj qhov uas yuav los saib xyuas los kho cov nkoj no. Vim li ntawd cov nkoj no thiaj li tsis zoo lawm. Tsis tas li ntawd xwb, Cov nyiaj uas lawv muab los mus pab rau cov tub rog los mus saib zov hiav txiv no twb nce lawm ntau zaug. Cov thawj coj saib xyuas cov nkoj ntawm ntug hiav txiv no kuj tshaj tawm thiab ceeb toom tuaj rau tsoom fwv teb chaws Amelikas hais tias, yog hais tias lawv tsis muab nyiaj ntxiv tuaj los mus kho los sis tuaj saib xyuas cov nkoj no, ces peb plaub xyoo tom qab cov nkoj no yuav siv tsis tau ntxiv lawm thiab nws yuav poob qab mus lawm deb heev. Nyob rau lub sij hawm hnub xiab 4 lub hli ntuj xyoo 2024 ntawm no, nyob rau teb chaws Yiv lawv los mus ua ib lub koob tsheej loj kawg nkaus. Ntawm no yog ib lub koob tsheej snow uas loj kawg nkaus nyob rau hauv qab ntuj no. Tsis tas ntawd xwb, nyob rau hauv lub koob tsheej no yog lub koob tsheej ntawm teb chaws uas muaj qhov chaw no kawg nkaus. Yog li ntawd lawv tuaj yeem muab tej daus tej snow no coj los mus ua tau tej duab zoo nkauj kawg nkaus. Nyob rau li ob xyoos tom ntej vim tias muaj kab mob COVID ntau heev ces lawv lub koob tsheej no lawv tsuas yog los mus ua nyob rau saum online xwb. Tiam sis nyob rau xyoo no ces lawv kuj qhib kev rau txhua leej tib neeg tuaj los mus koom. Yog li ntawd nyob rau xyoo no tib neeg kuj tuaj koom coob kawg nkaus nyob rau lub koob tsheej snow nyob rau teb chaws Yiv no. Xov xwm hnub no peb tsuas muab tshaj tawm los mus xaus li no xwb. Ua tsaug uas koj pab txhawb nqa peb xov xwm kub 24 xuab moos. Yog tias koj yog ib tug uas nyiam txog kev xov xwm los tias xav tshawb nrhiav txog kev xov xwm kub 24 xuab moos nyob rau hauv qab ntuj no, cia li nias los mus subscribe, like thiab share txhawb nqa peb. Tsis tas li ntawd txhua txhua zaug uas peb tso peb cov video los tias xov xwm nyob rau tshooj YouTube no, koj yog tus uas pom ua ntej. Ua tsaug.